Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kulur Ruháingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ibá Arkan ARSA Azazi TV News or torfóttu añára Ruáingga mozlum báiyain beggúnore estokbal gorá zar. Aziya 30 tarík cónibar, 8 mac 2025. Arkanor zobinot Arkan Rohingya Salvation Army dinottú dine mukabela ói koumor muúntu baádurir sáte Ruáingga koumolla buli, Ruáingga koume ze Ruáingga koume dinottún keéngorí nizor decór mazé, nizor wotónor mazé nizor keéngorí meçir hókdar bonibóu, eén hoiyóre Arkan Rohingya Salvation Army fura Ruáingga komiuniti lla buli nizor zanoré, nizor bibi baiccáre, nizor fuainyoré, nizor maa baforé, nizor bóinainnoré, nizor attiyo sózon beggúnoré ki gorér? Síñor goríyoré Arkanor zobinor mazé Allar waste nizor decólla buliyóre ítara nizor zanoré kurbani dito. Mor bái, aññí dinottú dine Arkan Rohingya Salvation Army éilla dekó, dinottú dine mukabela, ei terrorist zalem ókkol lói mukabela goríyoré. Háliya 29 tarík Ogostor, 28 tarík Ogostor, tará dinottú dine mukabela ókkol gorí gorí Ruáingga koumolla buli nizor zanoré nizor zan nosár. Mor báiyain, Arkan zobin keéngorí añára faiyúm de? Cúdu yiánor meénnotor zoriya, tará yiánor fikíror zoriya. Mor báiyain, Allar rastar mazé cóhid ói diba. Arkan zobin, Arkan zobinor mazé héndilla ki óde? Mor báiyain, onorá yián dilor mazé buzí loiba. Mor báiyain, cóhidor siyára hondilla, songede 14 dina san ókkol songe fán songede mor báiyain, Ruáingga koum ókkol. Éilla Bangladecór BGB ókkole, Coast Guard ókkole, éilla Bangladecór ziín durdanguri zailla ókkol asé, tará doriyar cáñçor mazé zal maitto zadde, énor mazé e terrorist zalem ókkole dinottú dine tará dóriyoré loi zaiyóre zobordost cásti ókkol der hoódde. Tará Bangladecór bibínno thenna midiya ókkole tará Facebookor mazé lekaleki gorédde, endilla yó information ókkol faa zar. Mor báiyain, nizor hodún decóttu ói baade tará decór mazé nizor doriyar hañsa loiyóre zal maitto zadde, kintu e terrorist zalem ókkole aiyóre taráre dóriyoré loi zaiyóre héndilla sáñsa ókkol der hoódde mor báiyain, onorá dekór. Aziya añára Arkanor zobinor mazé héndilla decóttu ói baade, aziya decóttu arekkána decór mazé, dusára dec ókkolor mazé zaiyóre woton ókkol, askan ókkol luwa foré, rifuzi boniyóre añáráttu zibonoré gorá foré. Mor báiyain, añára beggúnottú Arkan Rohingya Salvation Army, onorá dekór, añárár addada fardada óddara, foríkkar óttoddara añáráre hom tonzim boni boni aiccé dé, Arkan Rohingya Salvation Army dhikka mukabela gorí giyé dé tuáñra. Héndilla zodi document ókkol di faro, zodi gila añárar comment box or mazé ai, Arkan ARSA Azazi TV News or mazé ai, onorá comment gorí ai fariba. Mor bái, añára sórasóri onoráre zuab dibolla toiyar así. Arkan Rohingya Salvation Army dinottú dine mehénnot gorí mukabela ókkol goríyoré zadde mor báiyain, onorá dekódde no? Aziya Arkanor nizor koum kén nizor decóttu zaiyóre arekkán decór mazé rifuzi boniyóre zibon haça foré. Aziya rifuzi boni zibon haçadde. Yiánor mazé Arkan Rohingya Salvation Army Allar modot loiyóre aziya héen uggwá tonzim toiyar óiye, ze tonzim ei loiyóre nizor decór mazé tákiyóre, nizor wotonottún tíyaiyóre ei terrorist zalem ókkol loi mukabela gorédde. Mor bái yián aijja Allar modot no táile bóli íba zibonot endilla decór mazé táiyore gorí no faitto. Allar modot asé de yián onorá dilor modde buzílo, onorá dilor modde manilo. Mor bái yián añárar Allar waste kessú hotá hoibálla buli aiccí, ekkán vidiyo ainní. Ar usur maincé de asé de, hon kunottú muk deháiyore Saudi Arobor de asé de ekkán boutar dilla gorí lekíyore dhákottú loiyore tará kessú hotábattá hoór. Tará koumoré muk deháibar agottú koumoré ziín agat goijjé, hín sóiyi de asé de taráttu. Tará noó de yían foman zodi se diyóre tará nuaiyé dóile zibonor mazé de asé de ar ítararé koume biccác nogoríbo. Ar ziyán vidiyo ainné eçé ar usuat de ARSA lekké de dekkíba, ekká ARSA yó leká asé, baade untú ARSU yó leká asé. Te hás gorí aññí ARSAr báiyaindóre úñciyari diyum. Allar waste tuáñra bicí úñciyar tákiba. Tuáñra foóila foóila ARSAr tonzimor mazé añctho zon né náki no zon ARSUr fuain gólaiyóre ze mosibottún guzori giyé goi, añára bicí báffilam. Fuain eéin gorí kiyólla cóhid ór. Foroborti Amir sábe yíanoré risas goijjé, baade de asé de fuain ínoré niyalai zaitté diyé, héñtoloti de asé de ar añárar Salvation Armyttú manúic cúhada homi giyé. Te maincóttu háya corom no tákile, córiyot no zanile, Allar bidán no zanile, Kuran no zanile, endilla deri. Taráttu koumoré muk deháibar agottú, age taráttu koumoré de asé de Ruáingaré imanor forikká dehái foittó. Hítara musolman de yían, musolmanor fokké ar beimani nogoríbo de yían, taráttu age imanor forikkár mazé fas ówa foittó. Ze zeén óiba hoógoi, aññí hás gorí hé duní ítara sáf alosona goittó nosai, ítara de asé de 94 lóti ze gótona dekkí, iín de asé de zobordos aziyot ókkol diyé, yá baade ARSAr de asé de cíkka goijjá fuain, ARSAr fuain, ARSAr somorton, zedún maijjé beggún tará maijjé de. E ziín de asé de, kolma leká tikka matát diyé, baade darí ó raikké, iín óiye de darí ola jahel. Ruáingar darí ola jahel hoilé ítara ari. Zedún añtural bari maijjé, ar uggúa añárar de asé de Ustad Háled né náki, Ustad Háled no óibar nam ki nam? Morar uore zogora di, ítara zogora di. Hácim, Hácim. Ustad Hácimoré. Ustad Hácim uggúa honó hom de asé de, 3 mac kor no aiccé. Íba kessú zodi ze tonzimor mazé gollot goijjé de óile, yían Allah zane de, íba Bangladecót aiccé de yíanor de asé de añárar Amire Muhtarar zubanottú ziyán fúinni, yían de asé de íba honó niyalai diyé de no, íba eçé Bangladecór mazé sóforot accíl de. Montor íba dóra forone, baade de asé de Bangladecór adalote ARSUre besi félaiye. Te añárálla Bangladecór adalote híin goijjé diriya. Te morar mazé abbar zogora dil de, ítara zogora dil de.